Oi, me a ungil el ta sils el mo er a rokui el chad el kuk mo sebechir el okiu a rengum er chelecha el sils, e a uchei er a domuchel e ng Happy Thanksgiving. Dirrek el Happy Thanksgiving el mo er a Ngirmang e me a Jackson. Me a mesulang el mla mo betok el taem, ng di el olengeseu el promote a uldesuir a desta me a desta el chad er a beluu er a Belau. A program er kid er chelecha el Thanksgiving a kmal di osisiu me aike el program er kid er a mla me mong, me ak kmal di osisiu el olkiung el mo er a Jackson. Di uchei er a kbong e a Kambes a ngar er ngii a kuk personal el chelsengul. Ng mlo diak sel John er kemam me aki dirrek el di ngar tiang el uase Happy Thanksgiving, Kambes. Kambes a uriul. Dirrek el olengeseu er kemam e a olkiung er a Merika Jackson. Okay, me a ungil sueleb e mo er a Belau el omes a show er kid. E Happy Thanksgiving. But a kid, sel dorael er a rael, a lechub e de meet er a sechelid, a chad er a blid, e te kmo se Happy Thanksgiving. Le tia domes er kemiu el rubak, e tia a mo part er a culture er kid. Kid a chad er a Belau a adapt a culture, me tia kid a chimong el bla denguu. E a kumes er a kuk information el ngar er a Wikipedia, e te kmo el uase sel mle kot el Thanksgiving Day a mle tia kid el sils er a November 28, ng di mla er ngii er a 1621. Tirke el kot el mle pioneers, el lechub e te, se ngerang, clear tirke kid el mla er a Plymouth Rock er a Massachusetts. E oureor, tirke di mle Puritans, e oureor el mo obengterir tirke el Indians, e tirke ng clear a Wampanoag Indian tribe, e sei kid el autumn harvest, e te mlo kmak e rullii a kede er a blsoil. E le ng kot el odars a ua big thank you el mo er a Rubak el Dios el bilsterir tia kid el bountiful harvest. Me kid a chad er a Belau a mla adapt er ngii el mo culture er kid. Di olekoi tiang e, er kemiu el rubak, a olekoi ng mlo llach er a Merikel er a se er a 1863, tiang er a belngel a Civil War er a Merikel e a Abraham Lincoln a president a declare el kmo tia kid el sils a mo official national holiday, le kede oureng a saul. A kumdasu e ngike el Abraham Lincoln a mle smart, le tia mekemad el merael e ng di kmo uase, despite er a chad el mla mad me a chelebuul, ng di kede oldars a aika kid el big thank you el mo er a Rubak. Sengk. Kora mle ungil a sengk, uaisei. Kora mle ungil PR er ngii. Anyway, a topic er ngii er chelecha el sueleb e kemiu el rubak a tekoi er aika kid el semiconductor chips. Me a lechub e ng tekoi er a Merikel e ng dirrek el aika kid el circuit, aika ngklel er a Merikel a integrated circuit, IC. Le aika kid el integrated circuit or semiconductor chips a mla mo run a rokui el klekedall me a appliances, me a mo lmuut er aika kid el jet, me aika kid el missiles, me a ngerang. Me ng chelecha el taem a Taiwan a kot el mesisiich er aika kid el siobai el meruul a integrated circuit, le ng aika kid el statistics a olecholt el kmo uase 90% er aike el kot el advance el chips a rruul er a Taiwan. Me chelechang a Taiwan er chelecha el taem a tekoi er a Merikel e te ngar er a crossfire er tia el delongelel a klou el Sina me a Merikel, le te kmo se ng a lsekum a Taiwan a mo er ngii a mekemad er ngii, me le stop a kombalii el meruul aika kid el chips, e ng sebechel el tomellii a economy er a beluulechad el lose er ngii a kmeed el ngar er a $1 trillion. Me ng tia kid el kombalii el ngklel a TSMC, or Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, tia kid a meruul aikang, kmal advance, kmal advance aika kid el technology er tir. Also tia chips, ngera chips? A chips er kemiu el rubak a ikel brain er a computer, ngar er aika kid el cell phone er kid. Le aika kid el chelechang a uchul e te kmo se integrated circuit, a ngar er a mong e mle kot el lousbech el kora electronics, a ikel duk me se ng vacuum tubes. A kama ki mo band er a factory a ikel amplifier kama ousbech a vacuum tube. E kede ngar sel mo er a transistors, e? Oi, e ikel kuk te mlo mekekerei. E mo mong e a uriul e te mlo metik me se aika sebeched el remuul me a mo mekekerei. E di ngar er a mekekerei el diskak el di ua klungel aika kid el, aika el bechos er a chimad, aika el kekul a bechos er a chimad, e. Ng di contain a billions and billions of circuit el sebechel ngii a memory er a computers. E melai a instructions me ng. El aike kid el chelechang a te kmo el uase Aike el demand el mo er a semiconductor a di ua oil er a 70s me a 80s. Le tirke el olab a chips, tirke a control er a economy er a beluulechad. Me a uchul ak bring tia el up, le kid a ngar er ngii a diplomatic tie er kid el obengkel a Taiwan. E tir a sechelid me ng betok er a ikel grant aid el dollar er a Taiwan a basically ng udoud el tilur tia kid el industry er tir el meruul aika kid el integrated circuits. Me chelechang a Taiwan a uai a front line er a fourth industrial revolution. Tir a chelechang a mla mo nguu sel role er a OPEC back in the 70s. Le se er a lebo er ngii sel oil embargo e kemiu a ngar er a skuul er a UOG, e mle stop a oil er a Saudi Arabia, e ng di mle stop a economy er a Merikel. Me a de ngar er a Guam e ng mlo mekesai a mla remurt er a rael. Le ng sel gasoline er a, flow er a gasoline a di mle stop. A uchul ak bring tia el up le kid a ngar er ngii a diplomatic tie er kid el obengkel a Taiwan e chelechang a Taiwan a mla mo er sel point el kmo se ng ngar er ngii a Silicon Shield. Tia kora beches el term el bla lerellii, e te kmo el uase, a sekum a klou el Sina a duba er aika kid el Taiwan, e soal invade er ngii, le purpose er ngii a sorir el mo melai ikel technology er tir. A Merikel a mla tebedii a tekingir, especially ngike kid el O'Brien. Ngike el O'Brien a ngar er a State Department, e kmo el uase, a sekum ng sel sils er a Sina a invade er a Taiwan, a Merikel a first thing they do, a di mo el mo missiles el duba er a sel TSMC, sel kombalii el meruul a chips. Le te medakt el change aika kid el technology el mo er a klou el Sina. Ng di, el a te kmo el uase, ng ngar er ngii a rivalry, mera el kora Cold War, a tekoi er aika kid el chips. Le ng te medengei el kmo el uase, ngike el mo control a chips, a mo control er a beluulechad. Te kmo el uase, the global semiconductor rivalry a kmal di kmal mo klou. Kmal interesting, e kemiu el rubak el udoud el tmuu er a se kid el kombalii el TSMC el per year, el oterulel aika kid el semiconductor, a check er a internet e ng $588 billion per year. A ta el rak, e increase by 16% every year. Kid a mle medengei el se er a lebo er ngii a COVID me ng stop a Taiwan el export aika kid el chips el mo er a Merikel. Aike el rokui el automobile er a Merikel el meruul a mlai a mle lose a $210 billion. Diak sel complete aika el mlai el lak a sel chips er a chelsel. Le aika brain er aika kid el modern el blai. Kmal interesting le ng a beluulechad a mo er a Huawei. Ng uaisei, e dirrek el tia tekoi er a security. Exactly. O, tekoi er a security me ng kmal critical. E tiang a, interestingly, of course, a Taiwan a obang a technology, ng di tiang a dilubech er a Merikel. A Merikel a mle discover a integrated circuit el back in the 1950s, el ngklel a kombalii a Texas Instruments. E ngika kid el chad er a Taiwan a mle recruit er ngii er aika kid el MIT, ngka a mla er a skuul er a Harvard, e ng ua master er ngii er a electrical engineering, e mo melai a PhD er ngii er a MIT, e te nguu el mei me ng oureor er a Texas Instruments, mo er tir el mo nguu a technology el nguu el mo er a Taiwan. E start a kombalii er ngii er a back in the 60s, el mo 1987. E ng incorporate er ngii, e solang e nguu tia el kombalii el mo traded a stocks er ngii er a Wall Street. Me sei kid el bo ltuu a udoud er ngii e ngii a start el lmuut el kmal invest er a technology, me a uchul e ng ngar er a forefront. Ngika kid el ngklel a Morris Chang a mle visionary, me sei a ta er a klebesei, a lsekum kede remuul a kot el advance el microchip, e kid a mo control er a beluulechad. Me chelecha kid a sechelil a Taiwan el oba sei kid el technology. Me ng, a lsekum ng mo er ngii a mekemad er a delongelel a Taiwan me a mainland China, e dirrek el mo effect er kid el ng most er tia el, aika el benefit el dolai er a Taiwan a revenue er ngii, tia kid el industry el oltuu a udoud el mo er tir, e tir a merous el mer kid. Interesting aika kid el global, tia kid el kora tussle back and forth er a between a Merikel me a Sina. Le Sina a mo telkib el nervous, me te kora, e e ng mo start el merechorech er tirke el engineer er a Taiwan by increasing a salary er tir. Ng di te mle interview a chimo el buik, ngkang a kekerei el chad el obang a degree er ngii er a engineering, me sei, ng diak feel bad el oureor er tir a rechad er a klou el Sina, le although a kulengeseu er tir el improve a technology er tir, ng di a Sina a kmal dirk behind er a Taiwan. So it's gonna take many years for them to catch up. Me ngak a kuk di oureor el di mesuk a ududek, ng di a kumes er tir e ng they have a long way to go. Chelechang a two, kora a Merikel a mo start el pressure er a Taiwan, le tia monopoly, e. Chelechang a Taiwan a kuk mla mo el invest a obekord a $6 billion el meruul er a chimo er a kombalii er tir, Arizona. El mo meruul er aika kid el osisiu el chips. Le te bekik me se lsekum a ngar er ngii a mekemad me el metemall aike el factory er a ngar er a Taiwan, at least se ngar er a Merikel a di merael. Me a technology a diak el erase el mo diak. I would like bring tia kid el information, kemiu el rubak a mla change a beluulechad, e le kid a kmal depend er a tekoi er a computer, me a information age, el ultuil er aika kid el semiconductor chips, el lebo integrated circuit. E kid a sechelil a klou el Taiwan, I mean, a kekerei el Taiwan, e di soad el ousiob el obengterir a klou el Sina. Me ng kede kora ngar er sei kid el global issue me sei. Tia el mekemad a mo er ngii, a lebo er ngii, ngerang a effect el mer kid. Ng kora ng mo start el mer a bdeludel e ng tia kid el rivalry er aika el meklou el beluu el sorir el mo control a semiconductor a beches el Cold War. Sei kid a kuk kora message er ngak e kmal mesaul. Ia. Kam kora mo ngii. O, o. Aika el kuk a bdelukl. O, aika tekoi el me declare el ongeled, me kora el uaisei ak telkib el ak mla mengoiu el dirrek el ua tia kid. E kmal mechas a renguk er chelechang a omerekong e dimlak understand sei kid el uasei ng ua ngera klisichel sei kid el ngii er a beluulechad el rokir. Mo lmuut er a ua skoki me aika me a kmal ng kekerei el beluu, ng mla rullii a tekoi el ungil er ngii me te kmal mesuk a betok el udoud, e a beluulechad el rokir a ousbech. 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 Me a tekoi el mo mes er ngii, diak el mistake sel dobengkel a Taiwan. Obengkel, ochotii er kid a teletael er a klechad el sebeched el rullii el mo ungil a beluulechad me a kmal olengeseu er kid. Aike el udoud el soiseb er tia el kombalii a mo er a tax e mei er kid. Kmal kid el ungil a rengud, er a sils er a omereng a saul, kid kuk omereng a saul, a rubak me a kuk tia kid, kid el ulemuchel er tia el delongeled kid me a Taiwan, me a Taiwan er a. I see. A kumes er a, ngar er ngii a mle newspaper el kiliuii er a kuk chad er a Taiwan el omdasu el uasei a tirke el dirkak a ta el change a mind er tir el kekerei el beluu er a Pacific el sechelid a kid. Kid a ta tirke el no matter what, te kede di sechelid a Taiwan el mei er chelechang. Me tia el article a uasei a ta er a smisichii a economy er sel beluu a debsa branch er tia el kombalii er a beluu er a Belau. Tia kid el osisiu el molekoi er ngii a di mo er ngii a chimal el ngar tiang. Me ng job, e revenue, e create er a more relationship er kid me a Taiwan el mo diak el meloched. Engdi sel kuk te bo er a other side e te uasei a mekemad a lenguu, a lsiseb, e kede mo mesuub, kede mo ua ikemii a rechad er a Ngeaur me a rechad er a Beliliou. Kom lmuut el mo, chelechang mo kid el rokui a chemiis el mo diak dodengei el uasei kede mo er ker. Le ng kede mo target. Me aika el dolab el mei, a lsekum kede mo part er a Taiwan, a mekemad a me part er kid. Me ak kuk di kmo el uaisei, di sei kid a comment er ngak el kirel e ng a beluulechad el rokir a ultuil er a uaisei kid tia el about 2 months ago, e kede rirenges el uasei a skoki a mle stop. Le chips a mlo dame. You know, te mle hak er ngii er a kmo ng keskelii a Merikel, me aika el skoki a di mlo diak el sebechel el rokui le. Sei kid el kekerei el klalo a lak el monitor tia el skoki, ng diak el sebechel a skoki. Kom mesa ng klou a belkul el tekoi el bo de understand. Uaisei, chelechang a kmal interesting el, although ng ngar er ngii a kid el rivalry er a Taiwan me a mainland China, ng di ngar er ngii a ta er a kombalii, kekerei el kombalii, kuk diak el ua klou el ua TSMC, ng di te export a kmei el 30,000 pieces of chips el mo er a mainland China. Me ng, of course, a government a ngar er ngii a issue er tir me se tia el Taiwan a part er a klou el Sina. I see. Ng di ngar er ngii a kekerei el kombalii el te di lmuk, E di continue el ousiobai el obengterir a rechad er a Taiwan, le te depend er tia kid el technology. Oi, me ng a kumdasu a ta er a issue me a se a Sina a di omekdakt er a Taiwan, di mla diak el sebechir el invade er ngii, le Merikel a kmo uasei, oi, a lsekum ke invade er a Taiwan, a Merikel a mo support er a Taiwan. E te support er tia el ko, aike el kombalii. Me ng one time e te kora mle, aike el tekoi er a Merikel, aike el kuk me ambush interview. A Biden a mera el mo mast er a Air Force One, e te kmo sei, "Biden, will you support Taiwan? There's a war with China." E kmal merael, kmal meltik me sei, "Yes." Yes, oi, oi. Oi. Kmal di mle one word, e kmal skoki merael. Se ta er a ikel, ko di, ko labad el mo er a klou el China, me sei alii. Oi, a Merikel a depend er tia el kekerei el beluu, di 24 million a rechad er a chelsel, ng di technology el olab a, they are the best er a beluulechad. E sechelil a Merikel. Ng di ngar er ngii a dirrek el kiliuil el uase, oumesingd er aika el klekedall el lousbech el meruul a chips a mengai er a beluu er a mainland China. You know, ngar er ngii a ikel kora del me a ngera el longiis, a China a kot el klou el produce aika kid el dolab el meruul aika el tekoi er a computer me a ngera me a ngera. Oh, ka melekoi a rare earth. Exactly. Se a Sina a oba sei. Se dirrek el bo er kid e ng kuru a rokui el tekoi. Uaisei. Aika kaukuak. Uaisei. Di ngar er ngii a rechad er a Sina el dolekoi er tir el uase, kemam a diak ki mo melekoi a. Uaisei. Uaisei. Le ng uase kemam a rechad er a Sina a diak el somam el okoad, somam el oubusiness. E tiang a kmal betok a udoud er ngii, me ng di tekoi er a, di politics el di diak el, Uaisei. Tia kuk, kuk medengei el uase a Taiwan a kuk ta el beluu a betok a ikel ududel el lmuut el 15 billion. Uaisei. Me se ngak a mlo er a Sina, el ngar er ngii a techellek el mlo er a tia el klou el assembly er a Sina. Ak mengedecheduch a ta er tirke el vice president er a Xi, ka kid el president er a Sina. Ak mlo er sel kot el chelsel. Me ki cheldecheduch el mo mera el cheldecheduch e ngak a oker er ngii el uase, omomdasu, le sei kid el taem e a ngike el president er a Taiwan a mla er tiang. Ma? President Ma? Oo, uaisei. Sel Ma Ying-jeou, Ma Ying-jeou, uaisei. A try el omak a delongelir. Me ak ask er ngka el rubak el uase, omomdasu e ng omuchel a conflict. E ng kora omes er ngak e kmal di mirrael el uase, a Taiwan a, tirke el ngar sel Taiwan el rokir, tia el beluu er a Taiwan, tia a belumam me tirke el brothers er kemam. Uaisei. Ng diak soam el mo oldechelakl er tir. Ng di ka asur er kau, one day te mei er tiang. Uaisei. Ng di economy e kurs er tir el mei, e kemam a di mera el mo klou mo. Uaisei. Omdasu a issue, international issue, ng diak el sal issue er a delongelir tir. E le tia kid another issue. Se er a ngar er a Taiwan about 10 years ago, e ng dirrek el ngar er a Taiwan me sei, tirke el chad er a mainland China a di omekdakt er kemam. Ng di tirkang a medengei el kmo se tia el belumam, kemam a olab a ikel treasures of China. Ngar er ngii se kede er a museum er tir. Uaisei, Chiang Kai-shek. O, se er a tobed er a Chiang Kai-shek. Chiang Kai-shek, yes. E tirke el medal ngilai ikel kmal locha er a ukel a ua kaming me a rua a donkey me a horse. E tirke el rokui el museum er a mainland China el kmal mo er a Taiwan. Me ng ngar er chelechang. Uaisei. A ikel kot el mla er a vase me a gold me a ikel kuk me ng heritage er tir a ngar sei. Me te kmo se, se el ko guard er ngii a 24/7 e ngar er ngii a electronics el omes me a ngerang, le ng tia kid a, tia ng kmo ngera tekoi, ng di ua ikal, e sel original copy er aika kid el Constitution er a Merikel. Di mera el omengkar. Te di mengkar er ngii. Me ng te kmo se, oi, te di omekdakt er kemam, di diak sebechir el lmuut er a belumam el metemall aikei, el metemall a history er kemam el rokui as a Chinese race. E kemam a history. E kemam a history, 13, 15,000 years a history er tir. But there, how many dynasties, me ng interesting, tia el kid a ngar er a, tia kid a global change, e kid a medengei, se er a lebo er ngii tia kid a election er a, between a Tommy me a Surangel, a world media a mlo omes kid el kmo se, techang a mo mesisiich, e techang a mo kelel bo el change a direction er a Belau el mo change a diplomatic tie er tir, ngerang me ng. Aika el media er a beluulechad a mlo speculate. Oi, uaisei. A kumes sel article er a Guardian e ng ilikid el kuk ngmasech er a ngodech el beluulechad. Oi, me ak kmo se, tirkang a kuk mla imiit. Ng di el ngerang le ng tia kid el relationship er kid me a Merikel me a Taiwan, tia a, it's a pivotal point er a international relationship, me a high technology, me a deleuill er aika kid el Southeast Asian nations, me ng bring it up le ng a chad er a Belau a kirel mo aware, me se, ngerang a klisichel a Taiwan er a beluulechad, e sechelid. Oh, I see. I see. Di a kmal medengei el uase, a chad er a Belau a kirel beluu, ng di me a sebeched el play er a two side, e. Medengei se a debo er a Sina, e. Te di insist el oker er kid el uase, ngera me ng diak el oil change el mo er a mainland, e. Se el omesaod el Johnson a olterau er kemam a uase, kemam sel ki bo er a beluu me a lomebasio, e somam el osiik el mo sebechir ngike el kot el bekeu, e kot el mesisiich. E ng di lsekum a ki kmo metik el uase ng ngar er ngii a ochellel el dirrek el bekeu mesisiich, somam el osiik. Somam el osiik, tirka el teru. E a teru el loruul. Ng diak, interesting el a kumes er a statistics el kilsa er a TV, e te uase a rechad er a Indo-Pacific, kid el rokui, kid almost kede two-third er tia el beluulechad. Or three-fourth, kede kmal betok a Sina me aika el rokui el ngar tia el area, kuk betok er a rechad er a Merikel me aike. Kmal betok. I see. Me te kora mla mo simbai er a beluu er a Merikel el mo minority er aika el rokui. I see. Kmal mera el tekoi. Kau kuk. Ng diak, ngak a kuk soak el nguu tia el techall er chelecha el sils el omereng el saul. Ta er a kuk bedengek el soak el omereng a saul el melechel el chad er a beluu er a Belau. E melechel, e merrodel el mo ngika el rubak a Ngchesar me a Mechesang Melekeok. Me aike el kuk dilubech er a klengar er ngak me lmuut er chelechang a kmal mei a renguk, soak el omereng a saul er a rubak el kuk mlo sebechel ikak me ak mo chad er tia el kekerei el beluu er a Pacific. E dirrek el mereng a saul el mo er tirke el kuk ongalek er ngak me a rechedak, a rechedak el milek me a rubak er a Ngchesar me a Melekeok, a Ngaraard me a Ngeaur. E kmei a renguk el chad er a Belau. Ol, ngak a meluches el chad e mla meliuekl er a beluulechad e telkib el kora sel kora er a mo er a ikel ongdibel el kngar er ngii er a beluulechad. E ngar er ngii sel kora renguk, ng diak mo sel di dairreng, sel ngar er a chelsel a renguk el uase ngak a di ua tirka el rokui. Kuk meduch er tir a bebil er a tekoi me sebechel el all proud el kmo se chad er a Belau. Oltobed a uldasu me a tekoi el kirel a beluulechad me a beluu. Ng di sei kid a kmal soak el ta el techall e mereng a saul el kirel. Me dirrek el kede medengei el uase a klukuk e ng ngar er ngii a kuk chedaol sils er kid el bla de kudmeklii el kirel ongalek. Sel kumes a ongalek a chad me a bechil me a rengelekel, sei kid el ongalek. Sei sel kired el melisiich er ngii. Me ng kmal, me a renguk el mlo sebeched el rullii tiang er a side er a Kanamemong. E chimo er a tekoi el kired el kmal mo melisiich er ngii, domes er ngii, ng uai a bla el telkib, me te teriau er chelechang. Me ng ngar er ngii a betok el uldasu me a tekoi el mla duubech. El me tia el beluad el rullii e ng mo meringel a tia el klengar er kid, me aika kid me kirel el mesil, me aika el mo lmuut a rengeleked me ng meringel a dongedecheduch er tir. Ng di kired el osiik a rullii el uase kede mekerang e omes er tia kid me a siukang er kid me a klengar er kid er a mei. Omes er kid el uase kede mekerang e udelii tia kid, tia kid a basic, kede uase ng tengal a delengchokl. Kede mo er tiang e mo er a ngar er a ongalek me a telungalek, mo er a kebliil, mo er a beluu, the star state, e mo er a beluu er a Belau el rokir. Me ng tekoi el kmal kired el mengetmokl er ngii, e soak a, me a renguk el ouchais er kemiu a rubak el uasei a Melekeok a ngar er ngii a sils, a klukuk el sils er ngii er a Memorial Day. A mla mo kmeed el 51 el rak el omuchel er ngii, sel mo sils e bo el kelib, e omes er a ucheled, e klukuk e ta er a Melekeok a mo kldibel e kuk omes er a, omes a klil tirke el chad er a Melekeok el mo dengeterir el mla mad er aika el mekor el rak. E merekong e, se er a ongeru el ureor e ng mla er ngii a inspection, ng mla er ngii a rechad er a beluu el omerael el omes aike el odesongel me aike el debull, e kemam a kiltmokl el mo omes aike el delekull er ngii a rukdemaram me a redelmam er a irechar el mei. Me ng omeklatk er kemam er a uase tia kid el klebelau er kid, me a klebelau er kid, me a ucheled el mei. E kired el, me a tekoi, kmal kired el smisichii. Regardless of se, te dobech el Belau, one for the, kired el rullii sei kid el ngar er a sel, e kudmeklii el melisiich er ngii, le ng kid a kmal mekesai. Sel riid er kid, riid sei kid el sel reng, me a klebelau er kid, might as well, mo er a Merikel, me a Guam, ke klou a ultutelel. A dolisiich er ngii, me a bing sei kid, mo dosiik. Ng diak kmal mesaul e Ngirmang, ng diak a kora. Oi, ng ngar er ngii a comment er ngak er tiang. Ng uaisei, ngak a opinion er ngak e, of course, ngak a di mekerel buik e tuobed er a Belau e mle kiei er a betok el beluu e klungel a chad e mermang. Ngak a, as you know, ng dirrek el tia el tekingek el tekoi er a Belau ak dirk mesuub, le ngak a all my life ak melekoi a tekoi er a ngodech el beluu. Ak bai me ak klungel a chad e mei e lmuut el revive a tekoi er a Belau me ng. Anyway, a kumes er ngii el difference er a kekerei el buik e klungel a chad el lmuut el mei, el mla mo telkib el mechitechut er kid el chad er a Belau. A kuk me se ngike el moral leader, e culture leader er kid, a ua ng mo dedesang. A kekerei el buik e, a bo kuk mera el romant me te er a ua ng moral leader er kid. Even though ng dimlak lolab a klou el rechad er a government, ng di mle oba dui er a Irrai, ng di sel bo er ngii a kora klou el kora ngar er a beluu e te nguu el mei e di mengelakl a rechad. Sei kid a kumes er ngii el mo dibus er kid. We need either a moral leader, a lechub e ng culture leader. History er a India, a uchul a India a mlo independent, Mahatma Gandhi. Ng dimlak a chimo el dui el obang, ng di mle, e diak a chimo el sense er ngii, e a bilel a di mle toil el ua, e baskersel. Oi. E solang a kuk bo er a rengeduch, e ng Martin Luther King. El di mle pastor. E fight el nguu a re black people el mo ngai a right er tir el sengkio, me a tia el affirmative action a result er a urerel, e mesterir a dignity er a rechedelekelek. A kuk bo er a India ng ngar er ngii ngike el Dennis Banks. I see. Dennis Banks, ke kmal medengei, ke kumdasu el mentor er kau e. E Ngirmang el ngike, kmo se kemam el Indian a dignity er kemam a dirk ngar er ngii. Me a lsekum ke mo ketkak, bury my heart in Wounded Knee. Le tirke, kmo se, alta a technology er kemam a mechitechut, me a uldesuam a mle mla mo outdated, ng di kemam a dirk, a spirit er kemam a dirk ngar er a chutem. Me a rechad er a Merikel a mlo respect er sei. A kuk te bo er a rua beluulechab, ng ngar er ngii a John Mangafel. Mle moral leader er a beluulechab. Me sel bo ledechor e ng ousaker e mo mengedecheduch e melamech e local. Me a rechad er a beluulechab a kmo se ngka kid a spiritual leader er kemam el mera el mo er uchei. Chelechang a ulak melekoi er tiang, chelechang a mo diak a Ibedul er kid el Yutakang, a kid a beches el Ibedul a Mochang, me a ngar er ngii a ta er a Ibedul Claim. A reklad a omes er ngii ng kora kmal di mo klungel a chad. Like you say, in order for us el lmuut el consolidate aika kid el moral er kid me a patriotism er kid el chad er a Belau, we need somebody to stand up. Chelechang a kuk mo ua news er a Merikel e te kmo sei. A uchul a part of the reason why a Trump a mlo mesisiich, le ng he's bringing back a patriotic spirit er a rechad er a Merikel. Le ngkang a red, white and blue. E te mo sei e ng mo dechor el kmo sei fight, fight, fight. A Kamala Harris a mle missing sei. Yes, ng ngar er ngii a issue er ngii, e belkul a kmo se ngka el chad a kmal dictator, kora Hitler, ngerang me ngerang. Ng di ng sel lolekiis a spirit er a rechad er a Merikel a mle missing. A kumdasu e Ngirmang, support er kid el tekingem, me kid a rechad er a Belau a proud el beluu. We have not surrender our dignity el mo er a foreigners. Me a beluad a uchul kede mle fight el separate el mo part er a, diak de part er a FSM me a Saipan me a Guam. Kemiu el teru el rubak a dirk mle ngar er a tia kid el rael. Me ng di ngike el leader el dechor el ua temiu el ngar er a TV me a, ak ua dirrek el lotkii a Al Sharpton. Ngike dirrek el pastor. Oi, e sel ngar er ngii a lsekum a chimo er a Ngeduch a Bill Cody, el diak a uchul me a resel e becheleleu el chad a milosii el mekngit a teletelel, e ng mo er a media e blast er tir el rokui. Me tirke el rokui el chedal a mo kmak e kmo se, kemam el Ngeduch a dirk victim er kemiu. Black Lives Matter. Exactly. Me ng kumdasu e sooner or later kede mo ousbech er a chad el mo moral leader er kid, oldak er kid, e bring the spirit el back el ua temir a rua Baules, me a rua Obekum er a Tmetuchl, me a tirke el mle leader er a Belau er a kekerei el buik el omes er tir, me lmuut a rua Ita. Kumdasu e kede mo lmuut el ousbech er a ta er a, se kid a opinion er ngak. Sel kutab er tiang, e kede di go back el mo er a, kede mo er tia el administration er kid er chelechang. Se er a le start el negotiate er a compact, e ng mla er ngii a klou el kora ngecher a beluu el uasei, ngera me a rubekul Belau a diak el part er tia. Sei a mle kot el, kumdasu e ng kot el klou el tekoi el loruul er ngii a administration er a Surangel el dimlak el part er ngii a rubekul Belau. Ng kuk di mo er sel temel e di mo ouchais er tir e ng di a rubekul, a advisor er ngii a kirel el moes er a buai. To me. Kirel sel a kid a orrenges er tir me a di luk e ng di te dengchokl er sel basio el ngar er ngii a rubak. Me aike el rokui el tekoi el loruul a administration el me lmuut er chelechang a diak a rubekul Belau el involve er ngii. Kede omes e sel mla er ngii er a Idelisem. Tiang forum er a Development symposium. Sel symposium, e. A mla replace er a rubekul Belau a ADB. Sel mnguu el mei er a uldesuel. E le ADB a advice er kid el uasei kom mekerang, mekerang. A rubekul Belau a mla mo di boost. Me ng, a kumdasu tir a kmal important el tekoi, ngak a dirrek el omdasu el uasei, kede mla mo start el omdasu el uasei tirka el rubekul Belau a ongesang. Sel kumtab er a cheldecheduch e a rubekul Belau a mla mo ongesang. A Reklai a mla, tia el 23 el buil er a mla me mong, e ng mla mo ua blo longesang er a kabelment er a Melekeok. A rechad er a Beliliou a ngar er a bebul a tebel el mesaod er ngii el uasei, a rubekul Beliliou, a rubekul a Beliliou a mla mo diak doltirakl a klechibelau er kid e dosaod er tir, kid a mo oltirakl er a politics. Sel bo doba politics e tirka a ongesang. Le kid a kiei er a, kid a believe in one man, one vote. E a Merikel a replace er tir el dirrek el olab a opportunities. You know, obom rubak e ng mechitechetong e mo kiei el obengkel a ngelekem el obo er a Merikel e ki meskau a techall me ke nguu a senior citizens discount e. Aike el rokui a mla, tia el rokui el tekoi a mla mechesoim. Me a lsekum ng diak dongedecheduch el ua Ngirmang el uasei ngak a kbaik ngar tiang ungil. E a kumdasu a Belau a di mekekokil meritech. Ngak a ousbech a tekoi el meritech. Meritech el mo diak a rubekul Belau er ngii. El a kamesa tia el ngar er ngii er a beluu er Oreor. A rebulis a di mengedecheduch me a, e ng di diak a ngar er a rellii me a rubekul Oreor a di mo el oba a beluu e. Me ng ua di el dongukur a somebody. Ng diak a kmal ungil el uchul sel tekoi el a rechad el mo mengkar a di ua ikid. Ng kuk di mei me, di mei el tutkak me ak mo bulis. Me ng, a kumdasu el klou a belkul el rubekul Belau el oeak a siukang. A bekiis, wake up, wake up. E a lsekum ng diak e a remekekerei el chad a take over er kid. E a take over er kid, e eventually ng mo diak a chad el orrenges a rubekul Belau. Se ta er a subject. Ng di ngak a kmal ua Ngirmang el ngar er ngii a chad er a Merikel el mle interview er ngak el uasei, ngera me ke opportunity er kau a ngar er ngii e dimlak mkiei er a Merikel e mei er a Belau. A Belau a kora mami er ngak. No matter what ak di mei er ngii. Ak sel betik a ngerang, e a kot el kulatk er ngii a mami er ngak. Se er a lebo er ngii a techellek el mei er mei, e a kot el kulatk er ngii a mei er mei el mei er a Belau. A kiei er a Merikel a kmal dimlak a ta el option er a bdeluk el mei er ngii. Le ng dirrek el sel demekekerei el chad e ng ulengkutuil er kid a Merikel. You know? Sel bo mekngit er a skuul e te di kau. Bo mrei. Dimlak a techelled me kid a, tia kid el chimo el beluu el di mle beluad a. Me ak simbai er a cheldecheduch el omdasu el uase a Merikel a ungil er kid. A lechub a tia el loruul er ngii a Merikel a rullii tia el mo ungil er tir. E kid a eventually mo diak sel spirit er kid el uase ngak a chad er a Belau. E a lsekum Ak recall e sel ak kekerei el buik, me sel demekekerei el chad. A chelsel a skuul dorael el ngar er a chelsel a college el mera er a campus. E ke ngar er a bitak, di dongii a chad er a Belau the way he walks. Remember? I see. Kede mesa chad er a Belau el merael el medengei el uasei ngke buik er a Belau. Ngodech a teleteled er a rokui el chad er a Pacific. El a ng di kea. Di mesa merael me a iul. Di mesa teleteled el uasei kau ke buik er a Belau. I see. Kede ua sei kid, ng di chelechang ng mla er mei. Me ng chimo er a tekoi el kumdasu el kmal klou a belkul. Cam Newton. Ng diak, kid a dirk mle teru er a sengkio. Le aika el sengkio sel lebong e ng klechel a beluu, kede mekiis el box a mo er a. Mo kautok a ongalek me a brothers me a sisters, me ng metiu a beluu. Sei kid a ta er a kuk ua el telemellel a democracy el kired el bo medengelii e meduch el ousbech er ngii. Me ng kirel every 4 years e kuk mekiis el mo, me sel bo lemerek, e ng ngar er ngii a ikel delongeled el metiu, el diak el domes el diak el meruul el mo lmuut er a next election, e balu forever, ng ngar er a temall, me ng mo er a tekoi el kede mo medengei el uasei, kede mla accept, kede mla kongei er a mimokl el government el melai a sengkio, me a oltobed a uldasu a tiang, e di kede mo medengei el uasei, kede ongalek, tia el doruul ngii a klukuk el mo ongalek. Me sebeched el kau mondai, kau toketok el mo, ng di kede medengei el uasei, ng kuk tia di mo bekiis el mo, sa meruul, e te merael, e lak a mkasues. Ng mo er a tekoi, ng kired el sel kuk te mo er tia kid, mo mes er a klechibelau er kid, me a siukang er kid. E ng ngar er ngii a teletelel a sel dosiik me a mondai. El a kede mla mo smart a Merikel el di mekiis el di dobur a tekoi. Me ng di kired el mo meduch, mo er ngii me, e mo er a tekoi me a kired el mo rullii. A kired el tia el tekoi er a sengkio. Tia el llach er a sengkio, kired el meruul tia el llach er a sengkio mo rullii me ng diak a bo free. Le ng a ta er a kmal active el ko er ngii a uasei, ng di, me ta er a kmal 6 months e kid a start el campaign. Meringel e kede kuk mekiis me a kautok e spend a ududed, sel bo demerek e kede wounded. Me ng locha kired el uasei, me te di kedeb. El a di okedei el klebesei. E ng diak a campaign mo lmuut sei kid a uchei er a sengkio, sel mle sister e ka mo sebechem el campaign. Le lak e, aika a meringel, ng a rubak. Tia ta el kmal a rubak me a merek tirka el mlengilt. Kirir kuk omes er tia kid el uasei, kede mekerang e ng mo kmo aika. Uaisei. A ulak ta er a taem ak mlo kmo sei. Ak bo mer ngii a party system er a Belau. Ngar er ngii a Democrats me a Republican. Oi, me ngii a kmo sei. Ngke udengelii kmo sei, ngke di sengkio er ngke kid el ngolel. Diak, me sei, ngke el Democrat me ng kuk ngar er ngii a chance er ngii el follow er a sel ethos er a camp er ngii. Aike el uldasu el olab tirke el. Tirke el, me ng diak el personal. O, diak tirke el bedenged. Diak, me diak tirke el family. Kuk, ngak a kuk a vision er ngii a kmo sei, a Democrat a ungil a ethos er tir, e soal a kuk ta er a chad a soal a Republican le a sel ethos er a Republican a ua tia kid. Di ua a chad el Protestant me a Catholic. Exactly. O, di ua el mo campaign, e ngak a Democrat e ngak a Republican, me ng di mo el mo kebii. Sei kid. Mo er a ikel tento er tir. Uaisei. Uaisei. Sei a dibus el kid. Sei a dibus. O, el kede mei er a burt. Me a kuk er tir. Kede mera me kom a mei er a burt. Tia tekoi er a buai. Tekoi er a diak el tekoi. Exactly. Me aki lmuut e sel bo lemerek, e ki kmal, e mesti kmal, sel bo lemerek te kmal mesisiich el, a kot mesisiich el family er a Melekeok er chelecha el sils. Me ak uase tia kid a chimo a tekoi el a uchul me ng kmal di me mengitakl er ngii el uase, dobil e tia a ngar er ngii er a Belau. Bita el bai me a bita el bai, a klobak. Me ng rubak el ngeaur, mo er tia kid el ta er a klobak, se tirke el even number me a odd number. Tia kmal unusual. Diak a beluu a uaisei. Blil by numbers, e. A kot me a ongeim, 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 ongetiu. Me ng chimo a tekoi el, tia part er kid me ng mo meduch el handle er ngii. Me ng mo beches el beluu el di kid a kired el mo medengei me a rengeleked, mo medengei sel lorael el meklou. Se el rullii systematic. Rullii me mo sebechel el melemolem el a dedu e. E le kede kmal domes er a ua Guam me a Saipan el kmal distinct el ngar er ngii a party system er tir. Te mera el ketou, el mera el tobed a boror a bitang me a bitang, mo sel ua a bitang, e ngike el mle lose a mer te aksiub e mo er a buai me te ketung el mad e ngerang, e kmo se, ng mo merek a rokui me dousubes, e ngak kid a, e de support er a winner e de kairirei. Me a minority mo er ngii a A ngerechelel a buai, majority me a ngerechelel. Uaisei. Uaisei. Diak di ignore. Diak di ignore er tir. Oi. Diak, kmal mesulang el terung, ngak a soak el di telkib el touch er tia el techelled, tia el freedom er kid. E le sel kumes er kid e kede kmal understand er a tekoi er a sengkio. Kede kmal mla mo understand er a tekoi er a sengkio. Kede me rengud el rou, ng dimlak a chimo, ng diak a chimo, a dimlak el bo lodengei el uasei ng mekerang bo ksengkio. Ng di sel debo er a chad el bla de support er ngii, e ng mla mo merek a sengkio kid a dirk support er ngii. Ak mle uaisei e chelecha kumes er a tirke el mle support er a Surangel er a tekoi er a politics. A mesisiich el support er a kombalii er a Surangel. Have nothing to do with whatever. A kombalii er a Surangel a di ua kombalii er a West, ua kombalii er a Moses, ua kombalii er kau. Aika a kuk tekingir er a blirir. Ng diak a share er kau, ng diak el kirel mesaod er ngii. Kede kora mla mo, ng diak kudengei el sesei ngera me ng mla mo uaisei. Ng di ngar er ngii tia el lawsuit er a kombalii er a Surangel el mo er a Leilani. E kid a feel el uasei, a lemekesakl a Island Times, e mekesakl a Palau Media Council. Kede mle raise a fund. Mereng a sulir tirke el rokui el chad el milsa sel subed e ngosukid el me dum a mederir e kede cheldecheduch e share a uldasu. Ng di ngar er ngii tirke el uleldubech er a Surangel er a campaign er ngii el me lmuut er chelechang. A oldubech er kid el uasei bo moluluuch e bo mokerang e ngka a diak el, kemiu kom mla mekesakl a bdelmiu. A tekoi er a techall, you can say your piece. Ng di kuk diak el bla bo lemerek tia el mle mondai er kid. Le ng, ak remember er a ngar er a mo er se er a kim chad er a furlo me a rechad er a Oreor. A rengar er a medal a uasei, a lebo er a daob a Ibedul me aki di mo er a daob. You know? El a tirke el supporter er a Surangel sel kumes er tir, e te mla choitii tia kid el techall el de ngar er a chelsel el rokui, el tia klou a belkul tekoi el mer kid. You can say your piece, I can say my piece. Ngak a sebechek el suur ngak, a suur ngak. Ng di ngar er ngii a official capacity me a personal capacity. El kuk de ngar tiang el suur a kombalii er kau. E ng diak bo kuldechelakl tirke el mle suur a kombalii er kau. It's your business. E a kumes er tia el lawsuit er a Surangel el mo er a Island Times. E ng ua el kora mla oiseksek tir a Belau to the point el tirke el ulab el mo er a Surangel me ng mla mo president. E te choitii tia el obis el bla el support er ngii. E a tekoi el te omterub er a rechad el ngar er a buai el kuk olab el mo er a uldasu. Me ng klou el tekoi a mer kid el uasei a mbekiis el mo outibel a rua e kemiu a diak el sebechemiu el mekerang. A kumdasu me ng kede mla meet er sel kid a mle kakoad el rokui el kired. Diak el kired el mo er a uldesued, diak el kired el mo er a tekinged. Me ng ak kora di nguu el mo er isei el kumdasu a beluu er a Belau a diak el sebeched el mo er isei e bo de, a Merikel a tirke el chad er a Congress me a ngerang a uasei te mla, a rechad er a news a mla weaponize er a, a rechad er a government a mla weaponize er a media me ng oldechelakl er a Trump. A Belau me ng mla mo er isei, mla mo beyond er kid. Ak kora di nguu el uaisei e ng mo uldesuiu le ng, a kumdasu el klou a belkul a Belau a liit er sel kirel ngar er ngii. E a bletok el cheldecheduch. Kora di nguu el mo er sel subject. Diak a kmal sel kurrenges er a chad er a elii a kmo er a tia el rengul e aike el tekoi el mer ngak me a Irrai me a Ngirasibong er a Ngeremlengui me aike el tekoi el ngar sei kid el level el uasei. A rengud a tengelekel. Uasei, mla mo mechitechut, ke mo aiamar. E mo outibel a rua. Ole tirka mesisiich el chad me a betok el me mla ua kabelment a kumdasu sei kid mo, kmal mo er a rengul. A diak lungil el selaod er a uldesuir a rechad. Tia kid el mondai. A simbung a ultebedii a tekoi. Sei a loia a llemeltel a simbung el oltobed me a oltobed a uldesuel. Er a tekoi er a kabelment, te mla er a record er a kabelment, e tuobed er a uchei er a sengkio. El tekoi er a tax, er a uasei tia el kombalii ng tela tax er ngii, Tela income er ngii, tela tax er ngii, tela aike el ngilai el. Sei kid sel a diak el te uase, mle birukl, dimlak el kirel el oltobed a tax, mle negligence, e tir mle a chisel. Me ng hale bo dobo aike. Otobedii a record er a government e bo dongei er a bek el chad er a Belau. A ngar er ngii a llemeltel a ngii di el chad el omes e otobedii. A record er a government. Babier er a government. Ngar er a constitution black and white, te di kirel 92%. E diak a exception er ngii. Sei kid a question a uase, sel ultebedii sel record er a government, okay, mera el mle legal el tilobed, e a newspaper a nguu el otobedii. Sei a birukl. Melemall er a llach. E ngar er ngii a llemeltel a newspaper me a ngii di el chad er a Belau el mo release el information. Me a lsekum tia me a kort el chad me a mesaod. Ng di klou a ultutelel el uase sei kid el llemeltel a news el oltobed er sei. A kmal ua llemeltel ngar tia el oltobed a news. Me a llemeltel el kemiu el chad el ngar er a, sel mo mengedecheduch er a buai er a teru el tedei el chad el oltobed a uldesuiu. A tekoi el kirel a government. E tiang a diak el tekoi el kirel a bedengel a Surangel me a rengelekel. Tia a tekoi el kirel, tekoi er a buai. Tax er a beluu. Luleak a llach e te remuul. El ududir a rechad a harau. El mo tir, me a kirel el uase sei kid el llemeltel. Sel mstop er a llemeltel a news. A next e ng tiang, tia el doruul er ngii. Me aika el ngii di newspaper me a llemeltel el mengedecheduch a tekoi er a buai. A next e te mdo mo mengedecheduch er a buai. Sebechir el kot kau, kom di omes er a Sina, omes er a Russia, omes er a Vietnam. That's exactly a mesisiich el chad a mla sosiu a government. E oba el omekoad, e stop er a rechad el oltobed a uldesuir. Oltobed a rechad me ng diak el sengkio. Me aike el llemeltir a, me bo dekerekikl el uase alii, sel metemall er tiang, tia sel basic, tia sel lulechel a democracy a me mo government. Ng dimlak el tekingir. Ng di me kongei er ngii, e ungil tekoi el beluulechad el rokir el mla mo oltirakl er ngii, except tirka el chad el oba government el kesei tia el problem er a rechad. Me a klou a ultutelel me ak uase, a kired tirka obekuk e sechelid me sel do, el ngar er a seked, ng tela kora macho ngar er a telecholt a, e kid a ngar er kid me aikang, di a kumes er ngii, tia a uldasu er kid, kid el smodii el mo. Oi. Diak a uchul, ngak a kot el soak sel system er a rechad er a England. Le sel bo er ngii a kora klautok er a beluu, e lsekum ke mla uchei er a omesuub er a chad, e a solicitor a tmuu er a delongeliu e kmo sei, ka hal e domes aika el cut er kau. Uaisei. Oi. Kau, are you sure ke soam el proceed er tia el lawsuit? Aika a cut. Ngosuir, ngosuir. Ngosuir a chad el omdasu me ng diak a ngar er a lawsuit el base er a ngesechel a rengum. Ke ngar er a fact e mo er a court. Kid a problem a diak a isei er kid, me a chad a di abarer, e hire a lawyer e kmo se merekong, sue. A kumdasu e kid a mekngit el system er kid. Le kumdasu me ng ngar er ngii a chad el ngilasech a rengul, e mla sue. Oi, ng kired el mo dengchokl me se ka mo omes er tiang, le ngar er ngii a constitution. A lsekum ng soam el sue er a chad e bai msue er a ngike el buik el ngike el tang a investigate, me se ngike el tang a rirechorech aike el udoud er aike el information e otobed. Ngike kid el haba kirir el sue er ngii. O le media a di messenger. Ng di di er a. O, ng di di el boi. Ng diak el tir a meruul a news. Diak er a message, e lak mo, lak er a messenger. O, se tekingel a, se tekingel a kid el Elton John. "Don't shoot me, I'm only a piano player." Tir me a music e kuk change a channel. O, ng di uchul me kede ta el tia. Sel tekoi a dimlak a ngera el, hal, ngera, ng sebechem el mo dengchokl el uase ngera tir el mle Surangel. Tia a kot el klou el kombalii me a ngelekel a president, me ng kuk mesulang. Ng ngar er ngii a sel tekoi el tir, ng ngar er ngii a tir el mle tir. Te mle a business er tir, te mle a ngera, ng locha di tekoi er a reng, me a tekoi er a politics a uchul. Ng di kumes er ngii ng diak, io, me a rechad a delfedasu e ng rerek el tachas. Rerek el tachas. O. Me a lsekum kuk ngar er ngii a cheleuid e di mdros, o, tia cheleuid, tia klemera. Uaisei. Uaisei, nga, se er a ta me ak dirrek el comment, me se, ak mo er a tekoi me ak in the shoes er a plaintiff, ak mo el uase ka hal, irem el tuobed a katu er a blai, me a hal e dotobedii a mera el side er a news. Uaisei, ke, bo el ua el tia. Ke ua el tia, ngka kid a mera el katu. O, ngka kid a mera el katu. O, el tobedii el mera tia Belau, a se kuk print er tiang se, no se tia kid a kimera, el tobedii el mo er tia se, print er tiang, tia. Exactly. Oi. Kemiu a medengei se ngak a ta er a kot el klou el defamation case a blak a ngar er ngii. Kemiu a medengei tia el story. Ng kuk a chad er a ngodech el beluu a mei el melemall a chisek el cover up a kuk ta er a mellel. Me ak mechiriel, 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 mo pile up, e me a rokui, e sue er ngii, di dimlak sue er a newspaper. Uaisei. Sue er ngii e win. O, e ng ngar er a tekoi el mla er a newspaper a tekingel. A tekingel. O, e ng ngar er a newspaper a di mle di deleboi. Ngak a kmal mle blak a renguk el mo omes er sel lultebedii a Island Times. Me sel document er a government. Uaisei, uaisei. Ulekum ak kora mengetiit, me ak mengetiit er a Minister er a Justice, Finance. Ka mekngit tia el chedam el uase kau, ng di kumdasu ng dirrek el diak a klisichel el stop er ngii, tia government information. Uaisei. Ka sebeched el di mad el otobed, ng diak lemechull. Diak lemechull. Kmal osiik a techall el mo mengedecheduch er a Kemsi. E kmal mo meluchel er ngii el uase, kmal ochellem. E kmal olengit er kau el uase tia sel ikel tekoi el kmal mechas a renguk er ngii el kmal kekerei el tekoi, ng ua di ba di mil, ikel diak a, bong, ngak a, oi. Bilis el ultep. Oi, kmal kekerei el tekoi, oi. Bilis el ultep. Dirrek el omekum ke mo luluuch er ngii el olengit er ngii el uase dongelii tiang. Diak, kom kmal mesulang el terung, e kmal medechel a 10 minutes er kid, 9 minutes. Me a lebo kbesang er ngii a lightning round, lightning. Diak, ngak a mo er a klekool. Ngak a ulemes er a sel klekool er a buik er a Pohnpei me a buik er a Belau, se a Monday me a Tuesday. Di mo ungil a rengul e ngak a kmal di oker se Jackson er a last year sel mei er a buik er a Pohnpei. El order er kid, e diak oumerang me ak kmal miltemall a renguk me ak uase, e kmal ungil a renguk er a biked a meral. Kmal mesa se change. A kot el game e ng mle 12-0. Drawn game, five inning, stop a game, ta, ua medengei, Belau a mesisiich. Mo se ng buik er a Belau me a tekoi a mistake. Ng di ongeru el game, e tiang el kai. 0 er a kot el inning el mo 4. Er a number 4 inning e soiseb a. Mo er tiang e kmal tight el mo, di kumes e ng error er a buik er a Pohnpei a meseries me a ikel 4. Kmal di, ngar er ngii a buik er a Pohnpei el kuk ka interesting, lefty. Rek, ka mera el ungil el omet. E kumes tirka el bikid e ng diak el saul er a classic el pitch. Ngka ngike el me, kumes e, dirrek el ta uchul me hol a game e me kirel mo er ngii er a. E di mo uchul a uchul. Me ng, ak kmal omes er ngii, ikang e dirrek el kmal kua mo uldesuek el uase, el a ldelebangel tia el klou el game er a next year er a June, me a Pacific Games. Kmal kired el omes aika kid e tia el medengei el uase sel tirka el ngeleked el mla kora practice e mo. Me ng kired el kudmeklii tia kid el tekoi er a klekool. A kumdasu e, because kede kmal mekesai. Ng mo kired el rullii el uase, start a practice er a next year. Er a January. Mo, e di practice el mo, me tirke el oureor, me tirke el ikang. A mo diak loureor. E practice a bek el sils. E kede kired el miliol el udoud, diak a ududed. Me a er tir a ikel salary er tir, a ikel expense er tir. E ng kmal, ng diak a udoud. Ng diak a sebechir el mera el beluad, e kuk bo lorder er kid tia el beluu. Sei kid a kuk di uldesuek, me ak kmal er tirka el chad er a government, me sei kid a udoud. E mo tobed a, e ng usang a tir, ak kmal omes er tir, meringel, e sei, ngak a olmo omes er tir sel mei. Te mei me te ngar er a mlirir, me a, e mo sobal, mo sobal, e mei, me ng meringel e kata, te mei tirka el buik. El a lmuut el kmal di, mera el udoud, me aikang, a kired el rullii, organize er kid. Mo sebechel el uchul me aike el rokui el klekool, aike el de mesisiich er ngii. Kid a medengei el uase kid a mesisiich a iakiu, mesisiich a short distance er a rurt, e ng ngar er ngii a omekikak a kmal mechitechut el mesisiich er ngii. Aike el omius me kede mesisiich er ngii, mesisiich er ngii. Me a bai kmal oureng a chelechang, December er a next week. Ng mo kired el mengedmokl er kid el rullii tiang. A dak el mekera, me a kmal omdasu el uase sel ngiluu a blai el mei er a Belau, klou a change er ngii er a mind er a Belau. Especially a, uaisei. Kede mo blak a rengud er a tekoi e kid a mei er ngii. I see. I see. Okay, diak, kmal ungil. As you know, kemiu el rubak, ngak a Ta er a taem ak mle chad er a PBA, aki mle dubech a tekoi er a tourism, e me ngak a mla dirk, of course, ng mo diak chad er ngii, ng di kmal dirk conscious er a beluad er a teleteled me a omengedmokl er a beluad le kede welcome er a retourist el mei. E ngak a chiliuii sel article e Ngirmang er a news er kemiu er a Tia Belau, me se a beluu er a Samoa, ng Tonga a mla mo start el osiik a beluu me aika el mlai el mla mo junk er a chelsel a beluu, kede mekerang, le a oil er ngii a leak me a mla mo sabiter, e mla mo blil a rekas me a bersoech e ngerang. Kid a kired el telkib el mo conscious er a beluad. Le ngak a mla er a Guam er a last week, e a Guam a ngar er ngii a fund er tir, el tekoi er a ngklel el fund a Guam Beautification Fund. Tia udoud el already lock in every year, el ousbech er ngii el clean er a belurir, e melalem a dellomel, e meruul a park me a rokui el kora program, ngerang er a, aika kid el tekoi er a kangkodang, me a retourist a mei. Ng di a ngerang kid a chad er a Belau a irechar er sel, a lsekum a rechad a mei er a blid e ng uaisei, te ua Siabal siosi, e kede clean a blid, e me a ureor a blid le ng a rechad a mera el mei. Me ngak a di soak el di point er out me se ng hopefully, e le ngar er ngii a telkib el tekoi er a ududed el ngar er a tia el Compact Fund el mera el mei. E telkib el mo er ngii a beautification fund er a Belau, me dousbech el support aika kid el public park. Me aike el kerbuut el mlai el di park el mla mo blil a rekas me a ngerang a kired el clean out. E solang e mo er ngii a ureor el melalem a dellomel el nguu ngerang er a bkul a rael el meruul tia el Belau, me kede lmuut el kmal ngar el kmal mengal mo er bab. We are already naturally beauty country, ng di sometimes ng di ua a redil me a klebokel. Once in a while ng kirel mo er a beauty shop. Mo er ngii a kutchibein er ngii, remuul a cheiul, e mo er ngii a sesei el make up er ngii. Same thing with a beluad. We need to constantly invest er a beautification er a beluad. Le industry er kid a diak a none other than tourism. Me ng ak di, me ng dora leaders er kid, me se let's not forget, me se maintenance me a beautification er a beluad a ta er a ngerecheled. Sei kid a line er ngak e kom mesaul. Ng diak, kom kmal mesulang el teru el rubak er a el ua er a, e ng kmal mle kora ungil a subject er kid. E ak lmuut el mereng a sulir a rechad er a Belau el rokui er aika el merekong el taem el okiak er kid e oureng er kemiu er a Happy Thanksgiving. Dirrek el bo lsebeched el mei er a kasoes e sel mei el Sunday. Kom kmal mesulang e mechikang, e sei a Kausisechakl er a afternoon.